Үтүө мааны киэһэннэн республикабыт олохтоохторугар хас биирдии киһибитигэр бука баргытыгар истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эһиги саҥа ырыа интерактивнай күрэҕи көрөҕүт. Саха национальнай көрдөрөр компаниятын телевидениетин каналын бу киэһэҕэ кэтиир маныыр күндү доҕотторбутар эһиэхэ маттан киэһэ үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт уонна өрөбүл киэһэни бэһиэлэйдик уонна өрө көтөҕүлүүлээхтик сылаанньыйа сынньана үчүгэйдик атаараргытыгар баҕа санаабытын тириэрдэбит студияҕа ыытааччылар Гея уонна Айгылаан. Ото биһи бүгүн иккиэ буолбатахпыт, ол курдук саҥа ырыа интерактивнай күрэх бастакы ыытааччыта Эстрада государственнай театрын кэпсэтии жанрын артыыһа Александр Максимов Хаска уол Макс биһиэхэ ыалдьыттыр. Ыытааччы буолар биһигинниин тэҥҥэ. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн, приветтерин. Хаска. Уонна оттон көрөөччүлэргэ тадарабын. Саҥа ырыа, саҥа саҕахтары саҕар, хас биирдии саха ыалыгар саҥа ырыа тоҥсуйан кэлэр уонна эһиэхэ камераны көтөллөөбөтө амырааппыт эһиэхэ ыалдьыттыыр күндү доҕоттор саҥар ылын бииргэ болун. Дьэр ол курдук туох онуннааххын, туох кэпсээн саҥа дьыл үчүгэйдик ааста. Саҥа дьылыттан саҥа дьылын үөр үлэ бөҕөтө, саҥа дьылы доҕоттору дьиэ кэргэни кытта өрө-көтө бырааһынньыктаан көрүстүбүт саҥа сыл өрө күүрүүлээх буолбута. Наһаа үчүгэй. Саҥа ырыа төһө көрөҕүнүй быйылгыны? Быйылгыны иһин үксүн көрдүм. Ото сорохторун өссө көрүөхпүн наада. Быйылгы ырыаны саҥа ырыалары хаҥаттан хаҥа сэргэх ырыалар, ураты ырыалар, атын көрүүлээх ыччаттар кэлбиттэрэ киһини үөрдэ. Уонна хаамай уруккулартан уратата Макс туохча тыыннаах толору. Тыыннаах толору. Бээлэрэ хайдах толорбуттарынан бу күөх экраҥҥа таҕыста. Ону биллэрбиттэригэр наһаа долгуйбутум бастаан. Оо, дьэ хайдах толороллор, хайдах буолар. Онтон Иһиттэҕим аайы бу үчүгэй куолас кэлэр, ити үчүгэй куолас кэлэр, бу маннык вариация барар, итинник дьэ интонационно. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп 412 38 97 нүөмэргэ 412 38 97 нүөмэргэ. Саҥарыан төһө ахтаҕын аска? Саҥарыабын ахтабын, уонуттан үөрэбин, эһини көрөрбүттэн, астынабын. Точно, да? Албыннаан эбит, ымсыырабыт. Эти билэр дьон игин көрөллөр буолаапта дии, ону ыйыппаттар дии, тоҕо эн хаҥарыаны ыытан бүттүн, ити тоҕо айгылаан ыытарый диэбэттэр да. Дииллэр. Эти уол эти уолу тоҕо киллэрдин дииллэр. Оттон Оттон диэччилэр эмиэ ахтааччылар бааллар гынан барыттан саҥа хаары стволу ыһан биэрдим эйиэхэ айгылаат ыйан биэрдим бала хаалан Оттон үчүгэй. Ону биирдэр истэ олорор игин Маны хайаартар үһү били маны туох бу толстовкаларын отторбуттар этэ Бу толстовкаҕа маннык размердаах батар уолу көрдөбүттэр. Биим булбуттара. Батан хаалбыт Явно баппат иинниэннэр. Сөп, ото билигин уолаттар биһиги ыалдьыттарбытын ыҥырыаххайыҥ, ол курдук саҥа ырыа ырыаһыттара, толорооччулара кэллилэр Арчылаана уонна Айсен Аммосов. Дьэрэ. Саҥа ырыа саҥа сулустара сандаарар. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Биһиэхэ Арчылаана уонна Айсен Аммосов ыалдьыттыыллар. Күнү оттор быһа эфиргэ үлэлиирбит туһунан өссө төгүл санатабыт. Студияҕа түлүпүөн нүөмэрин билиҥ санатыаҕа Сибирдэ эрийэн кэлиҥ. 42 38 97 нүөмэргэ эрийиҥ. Чаһаскан эмиэ бүгүн ыытааччы быһыытынан биһиҥ таралыран баһаста кэпсэтиэххэ. Эһиги ыытааччы буолара биин кытта. Чэ бээн ыыт сэп. Сөп дәраттан эҕэрдэлиибин саҥа финалистара буолаҥыт хаха сирин көрөөччүлэрин сэргэхситэ үөрдүбүттэ дьаргыттан дьэ аан бастаан ыйдыхпын барып кастинг хайдах аастым ааспыта Оо кастинг мин буоллаҕына ити подругабын уонна табаарыспын поддержкалыы кэлбитим Артурдаах Василинаны онно бүтэһик нүөмэринэн киирэн хаалбыт Ол аата эрдэттэн былааның хуоҕата да. Оттон киирбикиттэн үөрдү. Үөрэн. Аска Александр Старостин эмиэ кэпсээбитэ. Аха, би Сашалын эмиэ ол поддержкалыыр тахпыт. Уопсайынан жылга жылга буллаабыта дии. Арчылаана бэйэҥ тускунан билиһиннэр эрэ. Хантан төрүттээххиний? Мэ Хаҥалас Хаатыла бөһүөлэктэн төрүттээхпин. Так туох аллараа бистээххэ улааппытым. Оскуоланы онно үөрэммитим. Бэйэҥ тугунан дьарыктанаҕыный? Бэйэм идэбинэн экономиспын. Оннук үлэлиибин, онно бу ыллыыбын. Экономистар. Ырыаһыт экономистар элбэхтэр. Дии талаанабыт эмиэ экономист. Интерактивный ырыабыт күрэхпит кыайыылааҕа талаанабыт эмиэ экономист үөрэхтээх. Кастиҥҥа кэлбиккин өйдүүм наһаа наһаа долгуйар этэ. Минни турар оломар илибири халыбыры турар төнөмне. Охто бэн эн наһаа крутойгун, эн наһаа шүдүгүллүгүн үлүмүн таххангын олох таххангын олох дьүүллүүр сүбэ сүрэҕин уулларар диэмин олох алҕаан аҕай ыыппытым. Долгуйар кыттааччылартан наһаа үөрэбиммит. Долгуйуохтаахтар буллар. Маннык долгуйаллар, ответственность, эппиэтинэс, тугу эрэ маннык. Аны туран дьэ ырыа бу күрэҕэ буолар, онон хайаан да ырыаҕытын билиһиннэриэхтээххит, дьара кэпсээҥ эрэ бу ырыаҕытын ким хоруйбутай, ким айбытай? Ырыабын Алексей Потапов ырыабыта «Күндү доҕотторум» диэн кини тыллара уонна матыыба буолар. Аранжировката? Аранжировката эмиэ Алексей Потапов. Айсен ийэҥ киэнэ да? Ийэм Материна Амосова тыллары уонна мелодията. Антон Иванов оҥорбута, записьтаабыта, аранжировкатын Моисей оҥорбута. Ол аата эн ийэҥ уруккуттан инник хуруйар да хайдах то? Ото ити оһуокай ырыам, ити ырыаларым почти барта ийэм кинилэр. Бээтэ ыллыыр ду ийэҥ? Ыллыыр этэ. Саамай бу күрэххэ саҥа ырыаҕа кыттаргытыгар иккиэн бастакытын кыттар булахпыт дии. Саамай туох ыараханнары көрүстүгүтүй? Баар буоллаҕа. Бу миэхэ ыарахан холобура ыарахан диэн хадыр бырааһынньык курдук. Урут саҥараны көрөн улааттахпыт дии биһиги. Ону наһаа ымсыырар этим мин холобура. Бу маннык мин ханаммат этим диэн ханыыр этим маннык кыттарбын. Наһаа үчүгэй биһэ бырааһынньык бырааһынньык курдук холобура. Наһаа үчүгэй эйиэхэ? Оттон мин хадара сыанаҕа таххарбар наһаа долгуйабын һэ. Оны маннык нууччалыы эттэххинэ перебороть свой страх маннык арыый ыарахан оҕуста. Аны барыта камера, камераҕа үлэлиэххин наада, эмиэ бэйэн чүдүк тутта сылдьыаххын наада, ол быһыгар үөрүөххүн наада, Оннук ээ. Мин аан үҥкүүлүөххүн бастаан наада. хаҥарыаҕа эмиэ улахан сыанаҕа таххарбар хаҥарыаҕа таххыбытым. Онно Һааскалын иккиэн таххыбыппыт. Онно таххабын арай барыта уот курдук буолар дьэ. Барыта уот барыта илин көрөр дьоннору көрбөккүн. Ана хаҥараа тыыбын тыыным хаайтарар курдук буолара. Онто Һааскам үчэбата үһүтүө киэһэннэн диэн хаҥаран киэмабыта хайахпына. Аны иккиэн хаҥардахпытына иккиэн ыытааччы билигин да ыытааччынан иккиэн сыана таххабыт иккиэн ыытар буоллахпытына гейм арыы улаханнык хаҥаран киирэн бар. Оннук болар куолаһым аха Дьиҥэр кыра куоластаахпын кинилиин буолаан били чаҥкынаан диллэр. Бу уолбут били киһиттэн сиэри таһан улахан куоластаах. Онно тэҥнэһэ сатаан буолар. Киһи тэҥнэспэт кини. Билигин арыы кыччаабыт окуола. Миигин кытта таҕыстахха иһин биир буолар. Онтон хаҥары өссө биир үчүгэй диэн элбэх доҕоттору бэлэхтиир. Оннуга. Төһө табаарыстастыгытый? Аха, бары Бары бэйэ-бэйэбитин билсэбит. Тут уруккуттан уруккуттан аҥардарын билэттиибит. Хаҥа дьону кытта биир эмиэ хаҥа знакомство бөҕөтө буолла. Онно именно маннык коллективно үлэлииргэ үөрэннибит диэн этиэх баарым. Хаҥарыаҕа тоҕо кыттыыныллыгыты? Аты мин кырыһыйдаар мечтам толлаҕыт. Аха. Баҕаһынаҕын толорун, эн? Мин эмиэ оттон Кураппашы бэс класстын да хас класстын да көрөн мин олох нарвын көрөн барар Эн бэс класс буллахтан. Эликсир молодости. Бу хаҥарыга кыттаргытыгар били киһи бириэмэтин элбэхтэ хайыахтаах диэн, то есть элбэх репетицияҕа дьахтааххын хайыахтааххын төһө бэрээдэктээх кыттааччыларгыт ити чааһыгар эһиги Мин чэһэттэххин иккитэ көтүппүтүм репетицияны. Тоҕо? Гастролга сылдьыбытым. Ол иһин икки күн көтүппүтүм чиэһинэ онно бартыгар барбыт. Мин биир күн көтүппүтүм. Кыдьык коллективка уонна те репетицияҕа наар сылдьар результаттаах. Дьоннор көрөллөр бу бидде таҕаста ыллаата. Оны пулбата. Хас нүөмэри билэмнээтигит тиһаҥырыгыттаах үс да? Үс саха. Үс нүөмэр уонна плюс уопсай ырыа дии. Флешмобтар хаста уопсай ырыа үҥкүүлэргэ түстэ. Үс үс уопсай Онна үс бэйм. Аны ол нүөмэр туруоруута диэн эмиэ элбэх сыраны бириэмэни эрдиир буолуохтаах. Аха онно бу финалга билигин бу олунньу ыйга буолар гала кэнсиэргэ нүөмэргитин хайдах бэлэмнии сылдьаҕытый? Саҥа тутар киллэрэ. кытары ыйын хаяччылар. Билигин звездалары кытталлыбыт диэн. Звездалары. Хаҥарыга урут кытта сылдьыбыт. Хаҥарыгыттары кыттан мин Сахаайын билимни сылдьабыт. Көстүүммүтүн үчөтүктэрэ сылдьабыт. Сахаайын билигин Доминиканаҕа дьөрүһүн пока бэмүрэ сылдьабыт. Наша ди. Арчылаана? Мин былаана пока арай антуражпын иин улардаары гынабын. Маннык да урукку үҥкүү буолбакка маннык. Хайдах буолан хэбий диэн токкуйдуу сылдьабын. А так ырыһыппын талбытым. Кимий? Айгылар. Арчылаан ырытын амыста сен барам не хөбләбитим олиһин бу арчылааны хаскаллыакка диэн эппитигэр буолар томи хайдах кэнсиэр ыыта сылдьар буолуом диэн диэбитин ол Татьяна Николаевна Татьяна Николаевна хайаабытаттын Ол иһин баарын бу хайаан болар ыллыктаахпыт олорон бэлэмнэнэ иликпит бэлэмнэниэхпит Уонна тоҕо көрөөччүлэр эһиэхэ куоластыахтаахтар. Холобур, 30 толорооччу бар дии. Тоҕо чуолаан эһиэхэ куоластыахтаахтар эһиэхэ санааҕытыгар? Аты мин санаабар ырыа ырыа холору киһи үһүрэҕэр киирдэҕинэ киһи маннык дууһатыгар киирдэҕинэ холору куолас барар буоллаҕа. Эн бастыгы дьиэлээх бастыгы миэстэтин. Онтон билигин ааспын дьиэлэҕэ арыы наһаа бастыгы буолбатах этин. Ити туох тоҕо оннук буол диэханыгын. Ииттэн тутулуга ох буолуо. Инстаграмҥа таһаарбатаҕа миин. Ол иһин буолуо. Арчылаана? Таҕа миэхэ диэ. Атын Эн атын ырыаһыттартан уонна эн ырыаҥ атын ырыалартан туох уратылааҕый? Мин ырыам доҕотторго аналлаах. Именно бу доҕоттор бары бииргэ сылдьыаххайын, бииргэ түмсэн, биир сомоҕо буолуоххайын диэн маннык тематикалаах ырыа буолар булаҕа Эһини ким тэтимнээх ырыалар дии? Тэтимнээх. Аны инник ис хоһоону ылынар, инник ырыаҕа маннык быдан чугас дьон куоластыахтара диэн эрэнэбин. Куоластыыр нүөмэрдэрбитин саратыаххайын дии саныыбын. Айсен эйиэхэ куоластыырбытыгар бастакы нүөмэргэ шоу диэн баран биир диэн сыыппаны туруоран бараммыт биһин бес үрбэкки нүөмэргэ ыытабыт. Пожалуйста, дойдум дьоно ньурбалар. Отон Арчылаанаҕа Уон. Уон. Шоу диэн барыҥыт уон диэн сыыппараны туруораҕыт уонна эмиэ биэһин бес үрбэки куоласка биэһин бес эттон хэттин нүөмэргэ куоласкын ыыттаххытына бу Арчылаана ячейкатыгар кэлэн түһүөхтэ уонна кини ырыатыгар куоластыахтааххыт диэн этэ. Отон Саша эгитэ ыйытыахпын баҕарабын эн санааҕар манна киһи көрөн эрдэттэн билээччибит бу кини кыайара буолуо диэн эн санааҕар ким кыайа хаҥарыаҕа? Оо. Айсен Амосов. Эн ким кыайыах курдугуй? Эбэтэр Онно этиэм билигин. Онно маннык ааспыккатта э туохтан алфавиттан хаһыс э не деп. Суох, чопчу этэр кыаҕым суох. Кимер кимер кыайтарар, кимер кыайар Кимер кыайар, кимер кыайтарар. Гынан баран биир биири өйдүөххэ наада. Бары Сүүмэрдээһин бөҕө кэнниттэн киирдигит уонна көрөөччүлэри билигин республика хайа баҕар муннугар эһигини. Сөп оттон бу үтүө киэһэ кэлин Арчылааны уонна Айсыан ыалдьыттаабыкытыгар биһи махтанабыт. Ситиһиэри баҕарабыт. Уонна күнү доҕоттор билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Өрөбүл киэһэтэ Саха национальнай көрдөрүүтүн компаниятын телевидениетин каналын көрөҕүт. Саҥа интерактивнай күрэх саҥа сезонун киэһээҥҥи биэриитэ. Отон эһигинниин бииргэ олоробут биһиги ыытааччылар Макс Айгылаан уонна мин Гея. Сөп. Яра Макс Айгылаан уонна Гея Гея иккиэн бииргэ хаҕалааппыт. Хас сыл үлэлээппит? Туоратыма Аҕыс сыл. Аҕыс сыл. Аҕыс сыл. Аҕыс сыл бииргэ үлэлээппит. Онтон Талбан үлэлээбитэ, онтон мин эмиэ кэлэ сылдьыбытым, онтон Айгылаан. Дьэ үс эр киһини кытта үлэлээт. Ким эрдорон? Айгылаан дии Мин да хаскылы. Чэ, Никита, дом два лобное место. Олег Колесов Талбан Младе. Жотон оонньуу оонньуунан кыламыран салгыы биэрибитин Ол курдук, мин этэн харихпын баҕарабын, саҥары интерактивнай күрэх бу олунньу ыйга республикабыт көрөөччүлэригэр дьэ үчүгэй баһынуннаахпыт. Ол курдук гастролга бараары сылдьабыт. Мин хэттэ ыччаты хомуйаммын, Бүлүү бөлөх улуһугар айаннаары сылдьабыт. Ол курдук олунньу онус күнүгэр Сунтаарга ыалдьыттыыбыт. Олунньу 11 күнүгэр Ньурбаҕа, уонна олунньу 12 күнүгэр Үөһээ Бүлүү уонна тапталлаахтар күннэригэр Бүлүү куоракка. Ким-ким буолан айанныыр эбит буоллахта Иллана Семенова, Лоокут, Кеша Лебедев, Сатабыл, Дима Ефремов, Сергей Сорокин, Сергей Сорокин, Юра Гольдеров уонна уонна мин уонна Кини. Кини Арчылаана. Арчылаана. Сөп ити курдук айанныахпыт, онон дьэ көрөөччүлэрбит кэлэн өйүөххүт, өйдүөххүт диэн эрэнэ саныыбын. Онон тэҥэ атын бөлөх өссө илин эҥэргэ айанныыр. Ha şöyle bir хандаанын гастролга Мин хадьыбытым, хадьыппытча хаһан илин эҥэргэ бара хадьыппытча. Наһаа чуонна бары доҕордоспуппут онно өссө бэйэбит туспа клип иһин уступпут иһин Ол курдук көрөөччүлэрбит дьэ кэлэннэр биһиги кытта бииргэ буолуохтара диэн. Ото билигин биһиги ырыаһыттарбытын ыҥырыаххайыҥ, ол курдук билигин икки кэрэ куолар кэлэллэр, ол курдук Айыллаана Семенова уонна Юана. Сунтаар кэрэ кыргыттара. Хатастар. Сунтаар диэн кире бардыбыттар. Сунтаар кэрэ Кыргыттар кыргыттара. приветтерин. Привет. Бүгүн наһаа үчүгэйдэргит. Спасибо. Кая, саҥа ырыа интерактивный күрэхтэһээччилэрэ. Настроение хайдаҕай? Үчүгэй. Чэ, бу бырайыакка бэйэҕит олоххут туһунан кылгастык кэпсээн эмиэ быйыл иккиэн хаҥарыга бастыгытын кыттаҕыт аха айыллаанына эһиги араас күрэхтэргэ кыттыбытын эмиэ көрбүт буолуохтааххыт. Кини былырыын Үрдэл национальный музыкальный бириэмийэ кыайыылааҕа буолбута. Юана буллаҕына номинант Үрдэлгэ номинант этэ. Чэ, онно атын күрэхтэргэ эмиэ элбэхтэ кыттыбытын дии. Аха саҥа ырыаҕа дьэ хайдах кэлбиккитий, туох санаалаах ким эйиэни кытын диэбитэ дуу, бэҕэт баҕаран кэлбиккит дуу баҕас кылгастык кэпсээччи Айыллаана иттэн хаалыххайы. Мин саҥа ырыаҕа буллаҕына бэйэм баҕаран кэлбитим. Кыттабын диэбитим. Кыттан баҕарарытын дуу эбэтэр быйыл хаҥа Кытта хатаабытым хэп. Били сабыллар халыгар. Киирбитим гаас ааспытым онно ол хабыллааллаан. Ата буолбута дии саасында кэлбэтэ. Онно кэлбэтаам онно үөр Аҕыс эфир. Быһа эфиргэ. Егейин эмэтэ ол иһин уже бастаан билигин хайаабытыгар эллэҕим. Юана? Оту мин эмиэ бу оҕоһааспыттан бэйэм мечтам буолла баҕа санаам этэ. Уруу туруккаттан эмиэ саҥа ырыаны кэтиир, игин этибит. Оҕордохпуттан ол иһин бу баҕа санаам буолан дьэ туолла быйыл. Элгээйлэр элбэхтэ кыттыбыттара, онно өссө элбэхтэ кыайбыттара сунтаардыр Арма даҕаны ити өйдөөн кэллим, оҕордохпуттан диэбиттэригэр хаһан эрэ үлэлиир ыртахпытына Хунтаардар конкурс тэрийбиттэр этэ дии. Макс уонна Гея уруһуйдарыгар оскуола оҕолоругар күрэхтэһии тэрийбиттэр этэ. Онно кыттыбатахтар. Тэбистэн кынан оҥорбуттар дии. Отон билигин бэйэтин көрөҕүт. Күөх экранынан көрдөххүт. Онно киһи көрөн баран хас биирдии киһи бэйэтин сыаналыыр. Оруобуна ырыабын тириэрдибиппин дуу, туох ыһалардаахпын алҕастаах алҕастаахпын аха. Бу Оны көрө хайдах түмүк оҥоһуннугутуй холобур? Бэйэҕитин көрөн бараннын. Бастакы кыттыбыт буоламмын дуу хайдаҕа эбитэ дуу долгуйбутум аһара биллэр курдук этэ. Аан бастаан холобур кэрэ аҥардар көрөллөр дьэ оо дьэ бэйэм тас көрүҥмүн хайдах эбиппин эмиспин дургаммын дуу баттаҕым хайдаҕай онто ырыабын хайдах гынарбар туттарбар хайдах эбитий диэн курдук онтукайгаларгытыгар иһин бартыгар табыллыбыккыт ити миэхэ баара Ол эмиэ көстөр ха хырайгын хайдах туттаргыттан мимикаҥ хайдах хамсанарыҥ тыыҥҥын ыларгытыгар холобур тыыннаах куолаһынан эһэхэ аты тыын өттүнэн үҥкүлүүгү тигин дьэ холобур онно хайдах миигиттэн ыытааччылар ити хымыйа быһылаахпаттар ыһыттаргыт үҥкүлүү үҥкүлүү хайдах киһинник гыныаҕай үҥкүлүү үҥкүлүүлэр хайдах ыллыахтара диэн бу дьиҥнээхтии ыллаабыккыт дуо диэн элбэхтэ ыытааччылар. Аһаа, бу үҥкүлүү-үҥкүлүү ыллаабыт буоламмыт ыарахан соҕус этэ. Тыынарга даҕаны даҕара биир туох буолаа дии үҥкүүһүттэргин кытта тэҥҥэ кыныхтаахпын диэн өйдөбүл киирэр этэ миэхэ ыллыыртахпына. Ото арай үҥкүлээбэтэххитинэ хайдаҕый? А так билбэтим. Айыллаана киинэ наһаа үчүгэй маннык көрөөччүгэ биэрбит этэ. Эти Герасим Павлов киирэн гитараҕа оонньуура, ырыа ис туругун биэрэр дии санаабытым. Мин айыллаана ырыатын истиэхпин баҕарабын. Мин баһаалыста кылгастык. Мин кынаппын ким да көрбөт Мин көтөрбөт бар дьон билбэт Үрдүк-үрдүк мэҥэ халлаан миигин ыҥырар уруйдаан айхаллаан Наһаа үчүгэй дьиэбэ. Ити авторын наһаа үчүгэй ырыалардаах ити. Авторбыт Герасим Павлов Эдьигээнтэн сылдьар бэйэтэ хоту буолла дьону хоту мелодистара бары инник талааннаах бары туспа Эһи чугас-чугас уонна нэһилиэктэрдэртэн эбитчи Толоон уонна Элгээйи. Айлана эн. Ааспыт нэдиэлэҕэ биһи күрэхтэһииттэн хомойуох иһин туораан хаалбыт. Туораабытым. Хаамай аҕыйах буола хаалбыт этим. Билигин үлэни төһүгүтэ сылдьаҕын диэн этэбит. Тоҕо диэргэ Аһассыҥҥаттан күнү доҕоттор бу быйылгы кыттааччыларбыт хит уостан түспэт ырыалары толорбуттарын эһиги көрүөххүт икки нэдиэлэ устата. Онуоха Айыллаана Семенова көрөххө төттөрү төҥнүөҕэ, ону киниэхэ эмиэ бэҕэт куоласкын биэриэххэ сөп. Хайдах ылбыккыный, хантан истибиккиний, ким эйигин туораатын диэн аамастан ким эппитэй, бэйэҥ көрбүтүн дуу, хайдах ылыммыккыный уонна билигин туох анаалааххын? Бастаан дьэбэр дьуурум. Ону көрбөтөҕүм. Бу тугу эфиры. Оны Юлиан эрийбитэ, Юлиан Семенов эрийбитэ бастаан. Балты Балты хомойума ытый жамда Очоона хайдаан настроениең инди. О, үчүгэй, хаятыбыны инди. Отаңырыттан тураапкын ди. Пахай. Паха, мин көтөрбүн диди көтө аллам. Мин көтөбүн. Ну, көтө аллам диди. Дьэ олорон күндү көрөөччүлэр эһиги айыллаанаҕа өссө куоласкытын биэрэҥҥит, салгыы күрэххэ хааллар иттин. Итини хаай шөйөтүнник урукку хитралара диэн холобур ырыаһыт тоҕо маннык айыллыбытай диэн да биһиги өйдөтүөххэйиҥ ол курдук таҥар ырыы диэн буолуохтаах буолла тоҕо хитралар кэлэллэрий диэн да манна биһиги буола толорооччу кини атын ырыалары толорон кини куолаһын арыйарын көрдөрөбүт. Холобур онно эн ханнык ырыаны толорбуккуну хотой. Мин эмиэ аха хотой чолбон эмиэ көтөр Көтөрү пайдааны. Көтөрү мутуһуда. Яна ула хит здоровья кыллаабыта. Аха. Мен хандыкпар ити хит программатыгар опсен бир ыарахан нөмер диһаныыбын. Аха, онон наһаа элбэхтэн күлээбитэ. Тилбили били тыыннахтын билер үҥкүүлэрэ ыарахаттардаах. Үҥкүүһүттэрин аха. Ото кини буллааны постановката быдан ыарахан. Аха, простой ох диһаныыбын. Онон Мен мен эти хиттар бар әмен күлү хактаатым. Онно ырыа бар киирем умнаспытым. Олох ырыа кире алды да? Ырыа бар кире алды, онно умнаспытым. Уолтар үҥкүүлэстиҥ да индилер. Өлбөтүм өйдөөппүн. Отон хаскарайан өскөтүн ырыаһыт эбитиҥ буолар хайдах ырыаһыт буолуҥ этэй? Үҥкүүлүү сылдьар ырыаһыт буолуҥ эбит этэ дуу, эбэтэр туран ыллыыр били вокальнай туох хайыр ырыаһыт буолуҥ этэ дуу. Холобур, араастаан О, мин буллаана биирдэ туран эр ыллыыбын, биирдэ таххан эр ыллыам этэ. Ыллыыбын иин дэтим. Биирдэ туран эр ыллыам этэ, ырыабын, ырыам өскөтүн оннук буоллаҕына. Онтон үҥкүлүү сылдьан ырыа буллааны, үҥкүлэм буллаа. Хасканы ылан көрөбүт да. Эдэр сааскы коронкаҕын О, хомойуох иһин кыайын ыллаабаппын, ырыһытаргыт таһатаан бииргэ үлэлиибин даҕаны атаан ыллаабап. Хадара эн куоласкан ыллыах курдуккуна. Эйин үчүгэй эччиэн биэрэр. Анска эфиргэ кэллэхпинэ хормейстергэ сылдьыам онтон ыллыам. Айыллана. Туохха бардахпына дьарыктаар эрэ гастролга бардах. Гала концертка тугу билэмнигити туох эр кардинальный мандык киини соһутар уларыйыылар образка тигин өттүгэр баар буолуо дуу? Баар буолуоҕа. Баар буолуоҕа. Хаҥа таккуйдуу сылдьабыт. Эмиэ хаҥа таҥас, саҥа образ. Блондинка буолуо. Оннук курдук. Уже Люба Готовцева кынат курдук кынаттаах тахты. Сөп. Ото онно кимниин ыллыгыт? Холобур ити Айсен Сахаяны кытары ыллыыбын диэтэ дии. Арчылаана Айгылааны Арчылаана Айгылаанын диэтэ. Онтон эһиги ньымаргар көсөллөр. Миигин кытта. Мин геялын ыллыхмарабын. Бэлэмнэммиппит олох ыраатта. Бага тон бары хаддара аккаастанан иһэллэр. Аллаллар. Бураны ыллыхат баһаалыста диэн хоруйар буллаам диэн. Ханныырын ити үрдүккэ. Оо, пахай-пахай хоох ини. Олеби бэппин ким. Атын Ырыа диэн буолбакка били бэйэтэ ис хоһоонноох ону туох киһи мээнэ ылла да ыллаабат эрэ диэн. Кыайаргар устук боло ди. Мин биир киһини ити хаддар биири кэнтэ кэстэ сылдьахты дэрэ. Эмиэ бэйэтэ турар боло. Онтон эн Мин Иреналыын ыллым. Ирена Файрушина. Онтардар. Ча куоластыыр нүөмэрдэрбитин санатыаххайыҥ эмиэ Айыллаана Семенова уонна Юана Биякерин ылдьыттыыллар Айыллаанаҕа эһиги хастыгытта хаҕалааҥҥыт эмиэ куоласкытын биэриэххитин сөп диэн этэбин баһаалыста. Нүөмэргин санатаҕын. Шоу 19 нүөмэргэ. Шоу диэн Шоу. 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 19 нүөмэргэ миэхэ куоластаан аймахтары хунтаардар, биир дойдулаахтарым хатастар, миэхэ поддержкалаан күүс-көмө буолун диэн көрдөһөбүн. Эдьигээннэр. Баҕар төннөн Төннөҕүн уонна төннөн бараҥын салгыы хааларгар баҕа санаат. Эмиэ көтөалар буол. Көтөөйөххүн. Көтөөйөҕүн. Төрө Юана. Миэнэ шоу пробел хүрбөтөт. Бэһэн бес хэтте номерга. Баалыста миигин өйөң, поддержкалан, биир дойдулаахтарым, аймахтарым, биир дьүөгэлэрим, табаарыстарым. Уонна миигин ырыабын хөбүлээбит дьоннор баһаалыста поддержкалаан. Бүттүүн саха эрэ куоластаан Айыллаанаҕа уонна Юанаҕа. Оннуттан саҥа ырыанан саҥа ырыа бүттэ даҕаны түмүктэнэн хаалыман, уоскуйан хаалыман, хайаан даҕаны үүнүүн, сайдыҥ, үлэлээн, хамнаан, өссө даҕаны элбэх ырыаларда таһаарыҥ, дьон-сэргэ биһирэбилин ылыҥ, элбэх конкурстарга, күрэхтэргэ кыттыҥ диэн этэбит. Онно инники былааннаргыт туһунан кылгастык кэпсээҥ эрэ. Тоҕо эмитэ былааннар бааллар да. Ырыа-тойук бу Айар үлэҕэ. Айар эйгэ өттүгэр. Он баар бөҕө буллаадьа. Холобур, мин кыра эрдэхпиттэн ыллых ырыаһыт буолуохпун баҕарааччыбын. Онон бу ырыабын хобби курдук дьаһадьабын, но улаатан, хайдан, өссө элбэх хаҥа ырыалары таһааран, элбэх хаҥа образтанан. Айыллаана түргэнник. Мин мин былаана эһиил баҕар кыалыннаҕына сольник тэрийэхим баарабын. Ээ, наһаа үчүгэй. Оннук толкуй бар. Уонна оттон элбэх эмиэ хаҥыры. Ото кыргыттарга эһиэхэ биһиги ситиһиини баҕарабыт, күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Маннык кыһыҥҥы түө киэһэ саҥа ырыа эһигинниин. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күүтээриҥ. Сытыглытыы киэһэнэ күнү доҕоттор эһиги саҥа ырыаны көрөҕүт, өрөбүл киэһэни биһиги кытары бииргэ үөрэ-көтө Сылаанньыйа астына дуоһуйа атаарыҥ диэн ыҥырабыт сахабыт сирэ. Түө киэһэ. Өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ буолун, ото билигин күнү доҕоттор бука бары саамай күүппүт түгэммит үүнэр ол курдук куоластааһын билигин биһиги куоластааһыны тохтоттубут. Манаттаатым. Бастатан туран биһиги бу нэдиэлэҕэ уопсай куоластааһын түмүгүнэн, хатылаан этэбин уопсай куоластааһын түмүгүнэн ким күрэхтэн туоруурун билиэхпит. Аха, наһаа куһаҕан, дьэр ол курдук үс нэдиэлэ түмүгүнэн хомойуох иһин 274 куолаһы ылбыт. Уопсай куолаһа 274. Ванс Иванов Кэтэһиэм диэн ырыата күрэхтэн туоруур. Хомойуох иһин туоруур. Ол эрэн күн доҕоттор түһэрбэт. Аха, сарсыҥҥы күнтэн биһиэхэ пиппи курдук урукку, хойукку уонна билиҥҥи хит ырыалары биһиги кыттааччыларбыт толоруохтара. Онон бу ааспыт нэдиэлэҕэ туораабыт Айыллаана Семенова уонна бу нэдиэлэҕэ туораабыт Ван Симонов төттөрү төннүөхтэрэ. Кинилэри ырыаларын эмиэ бастыҥ ырыаларын истиэххит уонна кинилэргэ салгыы куоластааҥҥыт күрэххэ хаалларыаххытын сөп диэн этэбит. Онон көрөөччүлэр барыта эһиги илиигитигэр, барыта эһигиттэн тутулуктаах диэн этэбит. Өйөөн биэриҥ, куоластаан биэриҥ диэн ыҥырабыт. Дьиҥэр наһаа чыырылаахтар дии. Наһаа чыырылардаахтар. Чэр оттон билигин биһиги үһүс миэстэҕэ киирэбит. Дьэ ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ бу кэлэр ырыаһыт 18 миэстэ буолбут буоллаҕына, кини 611 куолаһы ылан үһүс миэстэҕэ таҕыста. Кини кимий? Булчут санаата диэн ааттаах ырыа Юрий Гольдеров толорутугар эҕэрдэлээн биэриэҕин быйылгы үһүс миэстэ. Бу нэдиэлэҕэ үһүс миэстэлээх кыттааччы ырыатын көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ, сэргиэҕиҥ. Көс бастыҥа оргуйар, ахтыбыт санааны аһардан, Миинэр миҥэ аттарбыт, сэргэ туулаан мөхсөллөр, Эрэл булчут ыттарбыт, тахсар бүтүн күүтэллэр. Оллон уота умайар, хараҥа түүнү сырдатар. Оллон уота умайар, булчут санаатын долгутар. Бу нэдиэлэ түмүгүнэн үһүс миэстэлээх булчут санаата диэн ааттаах ырыаны истэн астыбыт Юрий Гольдеров толоруутугар Юрийи салгыы эмиэ көрөххө өйүөххүтүн сөп. Инники күөҥҥэ таһааран иһиҥ диэн ыҥырабыт. Дьэр оттон билигин биһиги иккис миэстэҕэ киирэбит. Дьэр ол курдук үрүҥ көмүс мэтээли ким ылар эбитий? Ол курдук кини бастакы миэстэ буолуон сөптөөх эбит дьиҥэр сөп. Көрө Бастыгы миэстэттэн олох аҕайах куолаһынан илин-кэлин түсүһэн илин түсүһэн чахчылаҕына Ааспыт нэдиэлэҕэ кини 22 миэстэ буоллаҕына, бу нэдиэлэ түмүгүнэн кини сүрбэ позицияны үөһэ тахсар уонна иккис миэстэ буолар. Вот ол эбэтэр куолаһа 806 уонна иккис миэстэ. Үс уолаттар. Үс уолаттар. Үс маҕан таҥастаахтар. Кини оннук иккис миэстэ буолла ин диэл ордохпунара оҕотох киһи дии санаабыттар Оннук буолаха. Үс уолаттар. Олорон бу биһиги ырыа туһунан эттибит. Үс уолаттар туорар ырыалара ырыалара Snow Voice бөлөх. Ырыаларын аата Сылаас тыл. Сылаас тыл иэдэскин билгирин. Диэн ырыаҕа хас куолас киирбитий? 806 куолас киирэн иккис миэстэ буолла. Онон дьэ Snow Voice уолаттарын биһиги эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны инники миэстэҕэ тахсаргытыгар баҕарабыт. Ырыаларын көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ. Халаҥа суурулуу көтөммүн эн аккын киэргэтэн суруйом, суруйом Арахха көстүбэт үрдүктэнэн кэрэми чэргин хоһуйом Өскөтүн мэн өскө болар бэйэн аспыт алтаргын нарыйа, нарыйа Салама ыйабыт хатыҥын көрөммүн сүрэхтин манньыйым О-о-о сылаас үйэлэспин билгиирин Эн тыынын кэлэр дии саныыбын Өрүллэр сүрүктэр тестарын Эн көмүс куоласкар холуубун Хараҥа кэрэ да киэһэлэр Халаҥа сулустар хойдоллор Эйигин кинилэр кинилэр Этэргэ кэпсиргэ тыллыыллар Snow Voice бөлөх маҥнай иккис миэстэ буолулар, онон уолаттары биһиги эҕэрдэлиибит. Аны билигин саамай долгутуулаах түгэммит. Дьэрэ көрүөххэйиҥ эрэ ол курдук бастакы миэстэҕэ кими? 870 куоластаах. Ити эппиппит курдук Snow Voice бөлөх уолаттара биһиэхэ 806 куолаһ албыттара, оттон бастакы миэстэлээх ырыабыт 870 куоластаах кэрэ да киэһэ диэн ааттаах ырыа Сэрэйбикки Поло ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги күрэхпитигэр кини эмиэ бастаабыта. эрийэн тиийэ дьыппыт киниэхэ. Онон эҕэрдэлиэҕиҥ өссө төгүл уол сомоҕо эмиэ бастакы миэстэҕэ тахсар. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Эҕэрдэлээн биэрэбит уонна көрүөххэйиҥ ырыатын. Ыйдаҥа киэһэҕэ хамабын уулуссам устунан Чумпунан тулам иһиидэ тымныйбыт халламын Арыллар ырыабын тиһиллэр санаабын туойабын Эйигин эмиэ санаттан ол кэрэ да киэһэ Ханна эрэ симиктик эйээрэн килбик кыыс күлэрэ Эдэркэн тапталга тупсубут ыйыстар киэһэтэ Арыллар ырыабын тиһиллэр санаабын туойабын Эйигин эмиэ санаттан ол кэрэ да киэһэ Ый уота солбун сырдатар оргуйдук устан арыаллыыр Санаабар кистэн мичээрдиир сэрэйэр сүрэҕим иэйиитин Ити курдук уол сомоҕо маҥнайгы миэстэ буолла, онон эйигин дьэ кыһыл көмүс мэдээлгинэн истинник эҕэрдэлиибит, өссө даҕаны инники миэстэлэри ылаһарыт диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Отон атын ырыаһыттарбыт хаһыс миэстэ буолбуттарын бүгүн биһиги эмиэ тириэрдиэх тустаахпыт. Болҕойуоҥ уонна истиэҕин көрүөҥ. Айсен Аммосов 173 куоластаах, 22 миэстэ. Юлиан Семенов 201 куоластаах 16 миэстэ. Ирина Неустроева 215 куоластаах, 6 миэстэ. Дмитрий Ефремов куолаһа 205 миэстэтэ 19. Кеша Лебедев Лоокут 298 куоластаах 12 миэстэ. Анна Павлова 114 куоластаах сүрбэ бэһис миэстэ. Уол Сомоҕо 870 куоластаах уонна маҥнайгы миэстэ. Мария Васильева 300 куоластаах 11 миэстэ. Валерий Мордовской 268 куоластаах 15 миэстэ. Арчылаана 168 куоластаах хүрбэ 4 миэстэ. Түрбэ төрдүс миэстэ. Юрий Гольдеров 611 куоластаах үһүс миэстэ. Самаана 237 куоластаах сүрбэһис миэстэ. Арчы 401 куоластаах сэттис миэстэ. Василена Шарина 475 куоластаах бэһис миэстэ. Аяр Аял Кириллин Күндэл 294 куоластаах 13 миэстэ. Сатабыл Сатабыл 205 куоластаах 17 миэстэҕэ сылдьар. Сосутомскай 277 куоластаах 14 миэстэ. Аяр Старков 204 куоластаах сүрбэ биирис миэстэ. Snow Voice бөлөх 806 куоластаахтар иккис миэстэ. Намыына 377 куоластаах ахсыс миэстэ. Ванс Иванов 69 куоластаах сүрбэ ахсыс миэстэ. Ол эбэтэр кини күрэхтэн туораабыта. Дарьяна Мигалкина, Егор Садовников 334 куоластаахтар онус миэстэҕэ. Юана 527 куоластаах төрдүс миэстэ. Сергей Сорокин 170 куоластаах сүрбэ үһүс миэстэ. Анна Лареда 92 куоластаах сүрбэ сэттис миэстэ. Александр Готовцев 305 үс куоластаах тохсус миэстэ. Леонид Анциферов уонна Лира Июньская 43 куоластаахтар сүрбэ тохсус миэстэ туоруур кутталлаахтар. Лара Лара 264 куолас 264 куоластаах 16 миэстэ. Александра Старостина 110 куоластаах сүрбэ алтыс миэстэ. Чэ, ити курдук биһиги бу неделя түмүгүнэн ким хас куоласка ким хас миэстэҕэ сылдьарын, ким хас куоластааҕын барытын эттибит, билиһиннэрдибит. Кыттааччылар бэйэлэрэ даҕаны көрдөхтөрө буола уонна төбүллэрин курдук күндү көрөөччүлэр эмиэ интэриэһиргээйэ буолуохтааххыт. Саамай сөбүлүүр ырыаһыккытын, саамай сөбүлүүр ырыаҕытын инники күҥҥэ таһаарыаххытын баҕарар буоллаххытына, куоластааһыҥҥа көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Уонна күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан биһиги үөрүүлээх сонуннаахпыт. Ол курдук Хаһан ханньарабытый уонна биһиги көннөрү күннэргэ айгылаан билэҕин? Бырааһынньык баскыһыанньа буолбатах. Эр дьон аҕа дойдуну көмүскээччилэр күнүгэр. Аҕа дойдун көмүскээччилэрин күнүгэр халандаарбытыгар кыһылынан хуруллан турар. Ол эбэтэр чэппиэргэ саҥары интерактивнай күрэх гала-концера буолар. Вот. Ол онно эти биһиги бүгүҥҥү кыттааччыларбыт даҕаны кэпсээтилэр бэйэлэрэ элбэх ураты нүөмэрдэри, интэриэһинэй нүөмэрдэри бэлэмнии сылдьабыт диэн эттилэр. Оннуттан саамай-саамай сүрүн сыалбыт сорукпут диэн биһиги көрөөччүлэр куоластааһыннарынан бастыҥ ырыаны билиэхпит уонна Саха национальнай көрдөрүүтэ компанията эстрада театрын кытары биир анал бириэмийэ туттарыахтара. Ото куоластааһын хаһан түмүктэнэр хайдах барар диир буоллаххытына куоластааһын олунньу 23 күнүгэр күнүс 12 чааска тохтотуллар. Онно дьэ барытын көрөбүт уонна дьэ ким бастакы миэстэ буолбутун онно быһаараллар. Онон дьэ сөбүлүүр ырыаларгытыгар күндү доҕотторбут куоластаарыҥ диэн эһигини бука барыгытын ыҥырабыт. Оннотон биллэн турар ыытааччыларынан биһиги Айгылааннын бииргэ буолуохпут. Айгылаан өсө онно ыллыыбын диэбитэ. Куоластааһыны кырдык санатыахпыт. Биһин 577 нөмерге иһитиннэрии итиннэ шоу диэн тылы суруйаҕыт, ол кэнниттэн биирдэ тэйэҕит уонна сөбүлүүр ырыаҕыт нүөмэрин туруоруохтааххыт. Уонна эппитим курдук 5 5 7 нүөмэргэ ыытаҕыт. Аха. Ото күндү көрөөччүлэр бу бириэмэҕэ биһи көрсүөххэ диибит, сарсын күөх экраҥҥа көрсүөхпүт, түбүктэри өрөбүлгэ оҥоруохпут. Кэлэр кэмнэргэ көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолун.